So, si Aisin at saka si Ipe. Okay, Gipe. Tama na. Get it. Go. At ano, si Aisin, oh. Oh, ang lakas niya, no? Oh. Oh, talo. Ayan, yan. Si Kuya. Teka lang, ha. In. Wag. In. Get it. Go. Ah, ang lakas ni Ken, ah. Ang lakas ni Kuya. Talo si Ken. Ayan, tabi. Lagi naman si Jack. Ah, si Jack. Teka lang. Idikit mo dito. Laban, Jack. Basta na. In. Teka lang. Ano ba? Ano ba ka? Bukas na ba't na ilaw mo? Nakabukas ako. Ay, putya. Ano? Nalalaban kay Jack. Maglobat na daw. Ano? Lakas ni Ate, oh. Lakas! Panis! Hindi, si Kuya. Ito, kalabanin mo. O, yan, oh. Si Kuya muna. O, yan, oh. Teka lang, pwesto muna. Ako magpupwesto. In. Wag mong hawakan. Ready. And get set, go! O, ikaw, Ate. O, yan na. In. Set, go! Ayan yung Game Bulldog. Oh, laban. In. Wala pa. Ready. Get set. Go. Lakas ni Ipe, oh. Lakas ni Ipe. Try ko mamaya si Dambo. Oy, Oh, sige. Go. Oh, dikit na. Damol. Grabe, daming bata. Naglalaban na sila. Naglalaban bunong braso. Oh, game. Fight. Bunong braso. Oh, tumbang braso. Malakas. Kami naman ni Kayla. Oh, sige, kaya ni Kayla. Salutin mo si ano. Yan, wala. And go! Lakas ni Kayla, oh. Lakas. Lakas ni Kayla. Lakas ni Kayla. Lakas. Okay, pahinga na. Kami naman ni Kayla. Pahinga na. Okay, alis na. Okay, tala. Ayun, natalo na niya. Let's go.